Aloha kākou e nā hoa Kula Kāpaki. Eia mākou nā hoa ʻo wau iho ʻo Kawehi, Lono, Pōmaikaʻi, uh, Jeff, a me Kaipolani. Hauʻoli mākou e hui me ʻoukou i kēia Sābati nei. Um, na Pōmaikaʻi ka mea e hoʻokele i ka haʻawina o kēia lā. ʻO ka puke ʻo Moloni, a mokuna ʻehiku i ka mokuna ʻeiwa. A lana ka manaʻo maikaʻi ʻoukou a pau ma kēia wā a Kalikimaka, ka wā e hoʻomanaʻo iā Iesū, ke kumu no ka hoʻolauleʻa a ka mea a kākou e hōsana a mililani ai. No laila, e wehe kākou i kēia hālāwai nei me ka leo pule. A na Lono paha ka pule wehe. Naʻu nō paha. Naʻu i hoʻomaka kēlā hālāwai Oh, naʻu nō. E, naʻu nō, naʻu nō e. Mahalo. E hoʻomalu kākou. E ko mākou Akua i loko o ka lani, mahalo no kēia lā. Mahalo ka hiki ke hui e kālele ma ka haʻawina kālele ma ka mokuna ʻehiku i ka mokuna ʻeiwa o Moloni. Mahalo iā Pōmaikaʻi no kona hana nui e hoʻomākaukau i ka haʻawina o kēia lā. E ʻoluʻolu e noho pū me mākou i noho mai ka ʻUhane Hemolele i hiki iā mākou ke hoʻonui ʻike, e hoʻomanaʻo i nā ʻōlelo o ka puke hemolele hoʻi, a e ʻoluʻolu e alakaʻi a kiaʻi mai iā mākou, a e ʻoluʻolu inā pā mai ka naʻau o nā hoa e hahai nei iā mākou, e ʻoluʻolu e kaʻana i ko mākou aloha a me ka mahalo no ko lākou, ko lākou komo pū ʻana. E ke Akua e huikala mai i ko mākou mau hemahema, e kōkua iā mākou e hana i nā mea hoʻohauʻoli iā ʻoe. No laila, eia hoʻi kā mākou leo pule haʻahaʻa, ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Iā ʻoe, Pōmaikaʻi. Mahalo. Kala mai e neʻe. ʻOe neʻe. Okay. I can, okay. Aloha kākou. Aloha. Uh, no laila, e kaʻana wau i kēia. ʻAʻole ia. Hiki ke ʻike maikaʻi? E. Okay. Mahalo. ʻAe, no laila, um, aia nō kākou ma kēia puke ʻo Moroni, a ma nā um, mokuna ʻehiku i ka ʻeiwa. No laila, um, ʻo ka manaʻo nui o uh, kēia māhele pōkole o kēia mau po uh, mokuna, ʻo ia hoʻi ʻo ke aloha ʻiʻo, ʻo ia nō ke aloha maʻemaʻe o Kristo. Um, no laila, eia kekahi mau uh, nīnau e noʻonoʻo ai ʻoiai kākou e heluhelu ana i nā paukū. No laila, he aha ke aloha? A pehea i hōʻike ai ʻo Iesū i ke aloha ma nā palapala hemolele a i ʻole ma kou ola? No laila, e noʻonoʻo uh, i kēia mau nīnau ʻoiai e heluhelu ana. No laila, e heluhelu ana kākou i kēia mau paukū, um, 45 i ke 48, a inā hiki e Lono, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia mau paukū ʻelua. A laila ka wehi paha ma nā paukū hope. ʻAe. 45. ʻO ke aloha ua hoʻomanawanui, a he lokomaikaʻi, a ua pāʻoniʻoni ʻole, a ua haʻakei ʻole, e ʻimi ʻole ana i kona mea iho, ʻaʻole huhū hikiwawe ia, ʻaʻole noʻonoʻo ʻino, ʻaʻole e hauʻoli ana ma ka hewa, akā, e hauʻoli ana ma ka pono, ua ahonui i nā mea a pau, ua manaʻoʻiʻo i nā mea a pau, ua manaʻolana i nā mea a pau, ua hoʻomanawanui i nā mea a pau. No laila, e oʻu poʻe hoahānau i aloha ʻia, inā ʻaʻole he aloha ko ʻoukou, he mea ʻole ʻoukou, no ka mea, e pau ʻole ana ke aloha. No laila, e hoʻopili aku i ke aloha, ʻo ia nō ka mea nui loa o nā mea a pau, no ka mea, e pau ana nā mea a pau. Akā, ʻo kēia aloha ʻiʻo, ʻo ia nō ke aloha maʻemaʻe o Kristo, a e mau loa ana nō ia no ka wā pau ʻole, a ʻo nā mea i loaʻa me ia mea pū ma ka lā hope, e pōmaikaʻi auaneʻi lākou. No laila, e oʻu poʻe hoahānau, e pule aku i ka Makua me ka ikaika a pau o ka naʻau, i hoʻopiha ʻia ai ʻoukou me kēia aloha, kēia aloha āna i hāʻawi mai ai ma luna iho o ka poʻe hahai ʻoiaʻiʻo a pau i kāna Keiki, ʻo Iesū Kristo, i lilo ai ʻoukou i poʻe keiki na ke Akua, a i kona wā i ʻikea mai ai, e like auaneʻi kākou me ia, no ka mea, e ʻike kākou iā ia i kona ʻano maoli, i loaʻa ai iā kākou kēia manaʻolana e hoʻomaʻemaʻe ʻia ai kākou e like me kona maʻemaʻe. ʻĀmene. ʻO ia, mahalo. Um, kamaʻāina nō paha kākou i kēia mau paukū a nā paukū ʻano kaulana paha a mm. pili i ke aloha. Um, no laila, ʻae, e hoʻi kākou i kēia mau nīnau. Um, he aha ke aloha? A pehea i hōʻike ai ʻo Iesū i ke aloha ma nā palapala hemolele, ma nā ʻano puke, um, a i ʻole ma kou ola? Maikaʻi ka wehewehe ʻia ʻana no kēia mea ʻo ka ke aloha ʻiʻo, ʻae, ke aloha maʻemaʻe o Iesū Kristo, no ka mea, kekahi manawa, noʻonoʻo ʻia, manaʻo ʻia ʻo ke aloha he ʻano aloha hippie a e ʻae aku, e, e ʻae wale aku i ka hewa, ʻeā, e noho laulā e like me kou makemake, ua noa ke kapu, ʻaʻohe kapu, ʻeā. ʻAʻole kēlā he aloha maoli i koʻu manaʻo, inā e nānā kākou i ke ola lua ʻole o Iesū Kristo iā ia e noho ana ma kēia honua nei, ʻae, ua, ua ahuwale kēia mau welo o ke aloha, o ka pāʻoniʻoni ʻole, um, e manaʻoʻiʻo i nā mea a pau. Hohonu a laulā ke aloha o Iesū Kristo. A ʻōlelo ʻia pololei, he mau keiki kākou a ke Akua, nā poʻe e noho ana ma kēia honua nei inā ʻike, ʻike ʻole i kēia ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole kēlā he, he he mea e ʻauʻa ana i kēia ʻoiaʻiʻo e like me ka gravity, yeah? ʻAʻole pono ʻoe e hoʻomaopopo i kēia i kēia kumu manaʻo, yeah? ʻAʻole ʻoe e lele ana i kekahi mai kekahi hale uh, papahele 25 a i ka honua no ka ʻike ʻana i kēia ʻaʻole. ʻAʻole. No laila, ʻo kākou he mau keiki a ke Akua. Akā, ʻōlelo ʻia ma neʻi, inā makemake ʻoukou e lilo i mau keiki naʻu, pono kākou e hahai i kāna keiki hiwahiwa, ka mea i hoʻouna ʻia no kākou. A ʻo kēlā noʻu iho, ʻo ka, ʻo ka manaʻo kēlā e komo i ka pelika. ʻO kēia pelika, ʻo ia ka mea e hoʻopili pū ai ke kanaka me ke Akua. ʻEā, no laila, he ʻano hoʻopaʻa, hoʻomanaʻo, a he hoʻohiki, he hoʻohiki kēia mau mea a pau, he mau kuleana ko kākou nā poʻe i komo i loko o ka pelika. He mau kuleana kākou. A ʻike kākou nā poʻe mākua inā hāʻawi i nā keiki i ke kuleana e holomua ana lākou. E hāʻule ana kekahi manawa, akā, e kū aʻe a hana hou, e mihi a hana hou. Maikaʻi kēlā, ʻo ia ke alahele a ka Haku i hoʻomākaukau ai no kākou. A noʻu iho, ua komo nō au i loko o kēia ʻekalesia i mau makahiki, 25 a ʻoi makahiki aku nei, akā, ua ʻike leʻa nō hoʻi au iā Kristo i ʻumi makahiki paha, ʻaʻole wau ʻike i ka helu kūpono i ka makahiki hea. Akā, a ua mihi nō hoʻi wau i kekahi mau mea i pilikia, i hoʻopilikia ai i koʻu wā e kamaliʻi ana. No laila, he, ua ʻike wau i ke aloha nui o Iesū Kristo. A ma muli o kona aloha nui, a ua hoʻomaʻemaʻe ʻia au, ua hoʻopōmaikaʻi ʻia au, a hiki ke kūpono, a ʻaʻole au hōʻole i, iā Kristo. Hiki iaʻu ke haʻi a kūkala i ka ʻoiaʻiʻo o kēia mau mea, ʻaʻole kēia he mau mea haku wale, ʻaʻole. A na ke Akua a i hoʻokumu i kēia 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 ola o kākou. ʻAe. Mahalo, mahalo no kēlā mau manaʻo. Um, Kawehi, ʻike wau pono paha ʻoe haʻalele, akā he manaʻo paha kou ma mua? ʻAe, mahalo wau i ka ʻōlelo a um, a Lono a me ka hiki ke walaʻau no kēia kumuhana o ke aloha ʻiʻo, ʻo ia nō ke aloha maʻemaʻe o Kristo. Um, Noʻu iho, a ua noʻonoʻo wau i koʻu wā ala miki ala ma nā kakahiaka nui e hele i ka um, papa puke hemolele, kēlā seminary hoʻi. Um, i nā kakahiaka, a ua nui koʻu mahalo ke noʻonoʻo wau i kēia manawa, ka pōmaikaʻi o ka heluhelu ʻana i ka puke Baibala a me ka puke Molomona ma ia wā. He kōkua kēlā um, i loko o koʻu wā ʻōpio o aʻo nei e hahai iā Iesū, hahai i ke Akua. Ua paʻa iaʻu kēlā, uh, kēlā pale. Um, A no laila, i koʻu manaʻo, ʻo ia kekahi mea uh, ua aʻo wau e haʻi he keiki ʻōpio koʻu kēia manawa a haʻi wau iā ia e hoʻāʻo e mālama i ke aʻo uh, ma kēlā papa uh, puke hemolele no ka mea he kōkua he ʻano ua hāpai mai ʻo Lono i ka manaʻo no ka um, ʻumekaumaha, ka gravity hoʻi. A laila, ua noʻonoʻo pū wau i ka heleuma ma, ma ka moku, ʻeā? No laila, uh, ʻo Kristo kēlā uh, heleuma e kōkua iā mākou e mālie i loko o nā kai māʻokiʻoki. Nā ʻaleʻale, e like me ka ʻōlelo a Lono, ke hiki mai kēlā wā, uh, ʻoiai ua uh, paʻa ke kahua ma luna o Iesū Kristo, ua hiki ke puka lanakila ma nā hihia. Uh, a no laila, ʻo ia nō, ʻo ia wale nō koʻu mau manaʻo. Mahalo. Mahalo. Oh. ʻAe, mahalo nui. Um, a ma ka ma ka puke ʻo Come Follow Me, ʻōlelo ʻia ma kēia māhele a e ʻano kuapo i ka huaʻōlelo ʻo aloha me Kristo. No laila, e heluhelu paha wau i kēia mea mua ʻo Kristo, ua hoʻomanawanui. a he lokomaikaʻi, a ua pāʻoniʻoni ʻole, a ua haʻakei ʻole, e ʻimi ʻole ana i kona mea iho, ʻaʻole huhū hikiwawe ia, ʻaʻole noʻonoʻo ʻino, ʻaʻole e hauʻoli ma ka ma ka hewa, akā, e hauʻoli ana ma ka pono, ua ahonui i nā mea a pau, ua manaʻoʻiʻo i nā mea a pau, ua manaʻolana i nā mea a pau, ua hoʻomanawanui i nā mea a pau. No laila, um, makemake nui wau i kēlā manaʻo ʻeā no ka mea ʻo ʻo Kristo nō ke aloha um a ʻo kēia mau hiʻohiʻona a pau a ʻo ia nā hiʻohiʻona o Kristo, ʻeā. A hoʻāʻo nui kākou e um lilo ia mau mea um e e hana e like me kēia mau mea e hoʻomanawanui, e lokomaikaʻi, manaʻolana, ho um ahonui, hauʻoli, a kēia mau mea a pau. A inā loaʻa a ka um kēlā laina Inā loaʻa ia mau mea iā kākou ma ka ma nā lā hope hoʻi, um, he maikaʻi, yeah. E um, komo ana nō kākou uh, ma ke aupuni o ka lani. Um, no laila, he mea nui kēia mea ʻo ke aloha. A ʻike kākou ma Hawaiʻi, he mea nui kēlā kekahi, no laila, um, launa nō, ʻeā, launa ka nā mea i aʻo ʻia mai nā kūpuna me kēia mea um, i aʻo ʻia pili iā Iesū. No laila, um, ua makemake nō wau e um, waiho i kēia manaʻo um, maiā Pelekikena Oaks, a ʻōlelo ʻo ia, The reason charity never fails and the reason charity is greater than even the most significant acts of goodness is that charity, the pure love of Christ, is not an act but a condition or state of being. Charity is something one becomes. Um, ʻAe, no laila, nani kēia manaʻo um, launa pū me ka, me ka Hawaiʻi, he ʻaʻano ʻo aloha a he hana kekahi, um, akā ʻo kēlā manaʻo he ʻaʻano e lilo kēlā Yeah. mea ia mea, ʻeā, no laila. Maua mau, maua mau, ʻeā. Yeah, ʻae. No laila, uh, manaʻo wau ua launa nō uh, kēia manaʻo a Pelekikena Oaks um, me ka ʻōlelo Hawaiʻi, uh, ka manaʻo o kēia huaʻōlelo aloha. No laila, um, ʻae, ʻo ia wale nō koʻu Um, haʻawina no kēia lā. Um, ua kōkua nui kēia um, iaʻu e hoʻomaopopo e aloha, e uh, hana i kēlā mau mea, ka hoʻomanawanui, ke, ke ahonui, um, kēlā mau mea a pau e huhū hiki, he aha ka no? Hikiwawe ʻole. Mm. ʻEā, ʻaʻole huhū me kēlā. No mm. laila, um, ua kōkua nui kēia uh, mau paukū i ka hoʻomaopopo ʻana iaʻu e e e mea ʻo ke aloha ʻo ia ka mea nui. ʻEā, no laila, ma nā ʻano a pau o koʻu ola e hoʻāʻo wau um, e hoʻoikaika ma ia mea ʻo ke aloha um, i hiki ke lilo e like me Iesū Kristo. Uh, ʻae, mahalo nui no ko ʻoukou mau um, ko ʻolua mau manaʻo. A mahalo no ka hoʻolohe ʻana. A e nā hoa e hoʻolohe nei. Um, ʻae, ma ka inoa o Iesū Kristo, ʻāmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe e Pōmaikaʻi a ʻoiaʻiʻo kāu mau mea i aʻo mai ai iā kākou i kēia ahiahi. A ua paʻa ke kahua i ke aloha e. Aia kekahi ʻanakē iā kākou a pau loa i kapa ʻia ʻo ʻAnakē Aloha e. Ke pūliki, ke hone a me he mea lā ua pōhai, pōhai ke aloha, ua pōʻai ʻia me ke aloha. No laila, e hoʻi hou kākou i ka piko e nā Hawaiʻi, e, e hoʻi kākou i ke aloha, ke aloha ke Akua, ke aloha ka ʻohana, ke aloha ka ʻāina, ke, ke aloha ka lāhui. A ma laila nō kākou e māhuahua ai kēia mea o ka ke aloha. A e ʻike ʻia, e ʻike mau, e ʻike ʻia mau kākou nā poʻe Hawaiʻi he poʻe aloha. ʻAe. No laila, e noi aku wau iā ʻoe e Pōmaikaʻi, e pule hoʻokuʻu na kākou. ʻO ia, e pule kākou. Ke Akua mana loa, mahalo mākou iā ʻoe no kēia lā, mahalo no kēia hui ʻana, mahalo no uh, nā pōmaikaʻi a pau e ʻoluʻolu e mālama iā mākou, e kōkua iā mākou, e uh, hoʻoikaika iā mākou, uh, ma nā ʻano a pau e huikala mai ko mākou lawehala ʻana a uh, E ʻoluʻolu e mālama i ka poʻe nele a ʻilihune a maʻi paha. Um, e hōʻike i kou aloha me kou lima ma ko lākou uh, ola. E hui, uh, um, e uh, mālama iā mākou i kēia pule i hiki ke hoʻomaopopo i kēia mau manaʻo i hāpai ʻia i kēia lā pili i ke aloha a pili i ke kou aloha maʻemaʻe um, e kōkua iā mākou me ia hana nui. Aloha nui mākou iā ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo a nui. A hui hou kākou. Mele Kalikimaka.